as you can see, it's a bit strange to have a country singer here in the northern part of Iceland, just beside the frozen ice of the North Atlantic Sea, you could say it. it's not very country-ish. But we did that, and he is here, and he has made some records, country records. Þraut sem var þung sem blí Eftir þjáning og harma tár Ég vil stefna á líf og ljós Ég elska land mitt og gerst því rós Það liggja rætur frá kynni til dins Ég kúr ekki norður sins Ég heiti Hallbjörn Hjartarson og fæddur og uppalinn hér á Skagaströnd. Ég 73 ára gamall og hef síðastliðin 20-30 ár eða meira en það helgað mér country tónlistinni sem mitt aðal áhugamál. Og þar að leiðandi ég kallaður konungur country tónlistarinnar á Íslandi og líka mér bara það vel. This was an Icelandic football club called Káur and Día and it was like a cup title and they were playing this game and they got him to sing in halftime and he came riding on a horse into the stadium. En að country tónlist. Já, sennilega vegna þess að þegar ég var ungur að þá áttu bræður mínir gramofónplötur sem kallað voru vínilplötur á sínu tíma. Fyrst þegar ég var að byrja á þessu, þá kom lögin og það var svona svolítil vinna við að gera lögin fyrst þegar ég var að byrja á þessu því að ég vildi aldrei viðkenna að ég væri að búa til lög. Mér fannst ég alltaf vera að spila eitthvað sem ég hefði kunnað áður. People are still asking for his records, definitely, yeah. There's always somebody asking because he is famous. He might also be sold out in LPs. Oh, he's sold out, I'm afraid. Ég hættur
og ég ætla mér ekki að gefa út meiri tónlist. Og þess vegna verð ég að segja algjörlega stopp og ekki snerta á hljóðfærunum. Því ef ég snert á hljóðfærunum þá get ég ekki staðið við lóðið. Kemur maður ríðandi hesti á